3 minutos lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Uya na ang Tingog Nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog Nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.31 FM. Si Alvin Liowit sa Tingog Nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! Alright, marhay na pag-aaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog Nin Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko niyanin Biyernes, Pitsa 24 sa bulan po ni Enero 2024. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Simulcast over DWRL Radyo Pilipino Legazpi. Takabos na mga rakantabay, nakatutok na digdi sa satuyang programa. Good morning po. Drivers na nakaantabay ngunyan. Oy, sa may mga birthdays ngunyan, happy birthday po sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian, get well soon. Kami po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Nadainin pinagmamati na anuman nakatibaadan sa sendang mga sa sendong mga hawak mintras nakatutok ngunyan sa 1FM. Marait ngunyan taga rumainit na ang satuyang panahon adi. Takasuhapon mauran ano. Ngunyan medyo improve weather condition na kita. Pero yun day naman talaga kita ki mga oras na kwanta pa summer na baga. Pitsa 24 na ngunyan. Pirang aldaw na sana tapos na naman po tabi ang bulan ni Enero. Next week tapos na ni Enero. February na po tabi next week. Sa susunod na Sabado bako sa aga susunod na Sabado po tabi. February 1 na. Sabado February 1. Saka bagasan. Diretso po tabi kita digdi sa satuyang programa. Painit na po tabi ang sitwasyon kan politika digdi. Pero aram nindo dapat na maintindihan nindo po tabi na dapat tao kita mag-aram kan mga tao na pwede ta po tabing butuhan. Kaya po sige ha, saro-saroon ta po tabi ini tangani na at least makakuha ka munin ideya sa samuya. Dahil ka magpara sa social media, di pisilon ano. Di pisilon sa social media. Kami digdi sa mainstream, sa mainstream media po, digdi dahil ka pwedeng maging
maging bias. Sabi ko, Alisendo po sa mga pag-iriba ko sa media, may kanya-kanya po tabi na ano yan, pinagsusuportaran dyan sa social media. Pero kami digdi, dahil man pwedeng siringkaan. Ta siyempre, ako saranindo po tabi kami dyan na bias ngayaan. Lalo na po tabi dapat na imantinir tayong integridad kan broadcasts. Integridad po tabi niya to bilang mga broadcast journalists. Iyo po, maray na aga sa mga nagbati man sa kuya kasuhapon. Salamatonon. Salamatonon. Dakulon man pala na di. Dakulon man pala so mga nagkuhan sa kuya. Anyway, siyempre sabi ko sa Endo, magpasalamat kita po sa sarong taon na naman na ginugol niya to na tinawaran pa kita nin pagkakataon kan mahal na Diyos. Ay ba yan? Sabi ko baga sa Endo, ang sarong aldaw na itinao sa tuya na kita nagimata. Nagimata. Gustong sabihon, igwa pa po tabi kita nin ano ba yon? Igwa pa kita nin dapat nagibuhon sa ibabaw kang kinaban. Iyan. Ang mahal na Diyos po ang nakakaaram kayan. Kung kaipuhan ka niya duman sa taas, na nakitang magiginibo. Pero kung dahil pa kita kaipuhan duman, igwa pa kita po tabi kang pinag-aapod na igwa ka pa ngayanin, igwa ka pa nin papel na dapat gampanan sa sosyedad. Kaya po tabi, mantang kitang nabubuhay, gabos kita po, mantang kitang nabubuhay, dapat po na maging marahi kita. So, tanos lang po kita. Tanos lang. Okay? Salamat sa mga nakarumdum kan sa kuyang kumplianyo kasuhapon. Dahil ko na sa taramandad ko. Tabo ko naman ako aki. Pero bako pa man ako senior. Aluyon pa. Aluyon pa po tabi. Dekada pa ang bibilangon. Sobra pang sarong dekada pa. Sarong dekada pa po tabi ang bilangon. Ngani po tabi na magkuan makita, makakuha man kita nin discount sa senior citizen. Alawig pa. Ha. Pero aram din do, sa totoo lang, bilang ako kaito kan medyo kwampa, nagtatrabaho kita sa media. No? Nagtatrabaho po tabi kita. Nagtatrabaho po tabi kita sa media ka ito. Nagtatrabaho sa media po. An sa tuya pong siyempre, ang sa tuyang concern is yung sa tuyang profesyon. Yung sa tuyang profesyon, dahil kitang pakiaram, ta siyempre, dahil kang pamilya dahil kang pakiaram. Tapos, ngunyan, may mga pagkakataon na sundo na nagpundo kita, nagpundo kita po tabi nin 5 years. 5 years. Na kita nagpundo po. Tapos, inanap mo manggiraray, so buhay mo bilang broadcaster, ano? Inanap mo manggiraray, so buhay mo bilang broadcaster. Kaya digdi manggiraray kita. For almost paduang dekada na ako digdi sa Radyo Pilipino. Paduang dekada na ako digdi sa Radyo Pilipino. Inugbo na nga ni ining 1FM. Dati, kwandang ini, EM, DWRL 1080, sa EM ako nagpo-programa. Ngunyan sa FM na kami. Nabuhay so, 2015. 2015 na. 2015 ba so 1FM na? 2015. Iyo. Nabuhay. Sa kabaga. Di ba? Tapos, dakulon na ang mga nangyari siyempre. Si Anami Bernarte, good morning po, sir. Taga-sen ka ba ya? Buyuan ba? Buyuan? Kung ini liobit ini. Parientes ko ini. Sige ha. Anyway, sabi ko sa Endo po tabi, may mga pagkakataon na siyempre
may mga desisyon ka na kaipuhan mo man po tabing gibuhon para sa ikakarahaykan sa imong pamilya. Sige ha. Anyway, duman sa mga paraan tabay ta, ngunyan ta, pagrulayan ta inita, tamang-tama, Friday man, Friday. Then ako raparap ka itong kalendaryo. Masari ko ng kalendaryo may. Masari ko ng kalendaryo may. Pero madali na naman kita magtangkas kay Saro ano. Ngaya, 1 down. Pag kami nagtangkas kang kalendaryo, halimbawa ngaya, Enero, tangkas, 1 down. Oy, kuha na sana. 11 bulan na sa bago magpasko. Natangya tagustuhan mo ang Pasko. Aram ta na. Di ba? Iyan. Yung mga kaugmahan kan mga empleyado adi. Sabi ko sa endo, pag empleyado ka, even yaong ka dyan sa gobyerno, akon inaapod kang mga rank and file. Pag mga rank and file po, di ka man talaga sisi mo nagtaram sa endong empleyado ka. Simpleng empleyado ka, magyaman ka. Tatampaong ko. Kung mga aralang ka ang posisyon po tabi, yan. Pero kung empleyado ka, tapos solo ka man sa nang naggakuan, dahil ka man mayaman talaga actually. Takulang pa nga ni maski nga ni alang ka pansweldo mo man sa minimum, pero ang minimum mo niyan, 395. Uy, kulibat ko palang suduli na ano na suduli. Garo pinabayaan na nindo po. Ura naman bagabagyo tapos na. So dole actually kan Oktubre an solamente po na dainin increase sa gabos na mga rehiyon po tabi. Iyo po an ano yan? Iyo po an Bicol. Last year. Bicol ang ura nin increase. Medyo maluya so dole. Dole. Ano na nangyari sa Indo? Pakiayos na nindo takayrak man kan mga empleyado bata ang gasolina naglangkaw na naman in almost 2 pesos ano. Tapos so mga barakalon, an inflation po tabi alangkaw. Dahil ko masabutan kung pinapaano yan kan PSA. Ang pag-aadal po tabi digdi sa inapod na inflation rate. Because alangkawan ang presyo. Yagun mo yung kamatis na kamatis So, kansaro, nagbakalako, din ako nag-utro. So, kamatis po tabi, tulong kamatis. So, 50 pesos ko, nila nako, 4 pesos gayon. Sa kabagasan. Ang bagas, alangkawon, mangiraray. Saka. Alangkawon ang, dahil kinakaya kan sweldo ta. Kaya so dole, kung ano ninyo, sayang mangkaan kung igwanin 25 pesos or 30 pesos o 20 pesos o 5 pesos, ayang kaan. Na i-increase sa mga empleyado. Maray so mga kumpanya po na may pagmakulog sa empleyado na pigihiling po tabi talaga. Kay po ang ining i-adjust ang sweldo, ngani na mabuhay manin matano sa mga empleyado, at least makatabang. Pero kung naghahalat sa daw sa dole, garo, kuwang ka mo Garo, ano yan? Medyo nasa alanganin, ang dole, mapagalon ka mo. Mapagalon ka mo. Kinuan sa, irinason sa nindo, so bagyong Christine. Nya, dahi man tuminama baga. Actually, baha man sa naso tuminama, digdi sa tuya, an apiktaran, so inframan sana. Pero pagabot po tabi sa business, dahi man talagang epekto. May bagyo digding tuminama sa tuya. Ora man baga, apwera sa Katanduanes. Bagyong Pipito, Katanduanes man lang. Wala man baga. Day po kibagyong tuminama digdi sa tuya sa Mainland. Duman lang po apwera sa Katanduanes. So alimang probinsya po tabi digdi sa Bicol. Kamsur, Kamnorte, Sorsogon, Masbate, Albay, day po na kalamidad. Baha lang. So nagbaha lang. Ang apiktaran kan baha po tabi, so mga infrastructure lang. Sabi ni Domingo Bernarte, good morning po sir. Pa-shout out man po kan sa kuyang agom, si Anami Liupit Bernarte. Iyo.
Pinsan ko pa eh. Ayo. Anyway, pakirulik si Hatabi, lalo na dyan sa Department of Labor. Bako lang po na puro kamo nasisibot ngon yan sa ano yan, patupad nindong patupad-tupad na yan. Pakiayos man so concern kan mga ordinaryong mga minimum wage earner. Pakiayos man, ining increase po tabi supposed to be digdi po sa ano yan, sa sendang sweldo. Paayos man daw po. Kita po uumawon ta ang Department of Labor na ngunyan po tabi na first quarter kan taon na ini magkaigwanin increase digdi sa mga minimum wage earner. Iyo, kawawa po sinda. Sinda po ang kawawa talaga. Tadaiman, kaya nga ni kita nagkakaigwanin increase. Nataso ibang mga reyon trapos na gabos. Gabos na reyon apoy rakang Bicol. Sumindo na nga ni, na marayray pa sa Bicol, sos Mariosep. Diba? Naka-increase. So Bicol pa kaya. Iyo. Data naman pagparapadipisilan sa mga minimum wage earner. Sabi ko sa Indo po, ako maski sa kuya, ako namamatian ko yan. Ang pakasweldo ko, after 1 week, wala na akong kwarta. Wala na akong kwarta. Inahanap ko na so sweldo, sabi ko na, dakulon so kwarta ko na. Kasi alang kawon po so presyo, dahil mo man maiwasan na dahil ka magbakal because kaipuhan mo sa laog kan harong. Kaipuhan mong magbakal ki gasolina, tangani na magdalagan ang motorsiklo mo o ang auto mo. Ngani na may oral daw kang pamasahe. Ganun yan lang. Ganun lang kasimple. Ganun lang po tabi kasimple. Sana po makakatabang iyan maski maski 20 pesos, 25 pesos, 30 pesos na increase. Makakatabang yan po tabi tangani na at least patabi, iyan na increase na yan, pangbakal na lamang kibagas or pangbayad na lamang po yan. Because, alam nindo, so PhilHealth naglangkaw na po. PhilHealth baga naglangkaw na so pigbabayadan ta. So SSS naglangkaw na. O sa kuya nga ni, alangkaw na so bayad ko sa SSS contribution ko eh. 15% na baga ngunyan, 5% po, ang 15% ipasabot ko sa Indo niya sa SSS. At alang kawon yan, ang 10% ang nagsasalukayan po tabi is sa tuyang employer. Increase. Dati 14% lang eh. 15% lang yan. Yung 5% kita. For example, igwa kita nin 10,000 na sweldo. 10,000 ngayon sweldo ta. Digdi, minimum wage yan. 10,000, Bicol. Sa minimum na 10,000, ang 15% po tabi kayan is 1,500. Dahil mo man pwedeng gabos iyan kwaon sa empleyado, taano man matadada sa sweldo kaan? Babawasan ka dyan in 500. 500, at say mo sa 5%, 500 bawas sa sweldo mo. Ito ang panghulog mo bulan-bulan sa SSS. So, employer mo, 1,000. Kaya, bali 1,500 ang sarong empleyado na piguhulog sa SSS. Ang naghulog kan, so kumpanya ta, so mga big boss ta, iyo ang naghulog kaan. So, 10% sinasaluninda. 1,500 bulan-bulan sa SSS. 500 man sa tuya. So kung increasean ka baganin 20 pesos, di pira iyan. 20 pesos sa 24 days. Ma 500 pesos bagyan. Di nakasubi na lamang ko ta na sa increase so panghulog mo sa SSS. Di ba? Dakulao na bagay iyan po tabi ko ta na. Dakulao na bagay iyan na dapat nagibuhon niya to. Di ba? Kadakula po kaya na bagay na dapat niya tong ariglaron ko ta na. Kaya lang, ang problema naman sa Indo sa dulit, medyo kwang kamo, medyo bagulbuli kamo, maghiro, bagulbulon po, garupagong, andoli sa Bicol.
Marason na naman kamo, nagbagyo. Ura man bagyo po. Ura man day man kita tinamaan nin bagyo. Samuya po tabi, binagyo so dakula o na santol data, pinataga ako kan mabagyo. Iday man nag-agi. O ngunyan baga nagkukumpasa na. Nagsusuli pa sana. O. Naintindihan nendo. Day man kibagyo tabi. Iniro na ngunyan, tapos na so holiday season, day pa namang po tabi kamo ki plano. Diba? Day pa lamang kamo ki plano kung ano ang dapat nindong gibuhon. Kairira kay din na mga minimum wage earner. Pabayaan sa gobyerno. Sa gobyerno po, makaskason taigwanin salary standardization law o sigan lang kaw kan sweldo sa gobyerno. Maski ka rank and file, alang kaw na ang sweldo mo. Pero ngunyan ang minimum kan sa gobyerno. 14,000 na gayon. 14,000 na gayon. Tapos sa SSS, tabi, sa SSS, may kwan gayon, di ba may 100, day pa gayon, implemented so 1,000, kung nag-receive ka nin, alimbawa nga yung pension mo is 1,500, igwa ba gayan din 2,000 ka ito, 1,000 pa sana po, so pig, kwan kan SSS. Iyo, 1,000 pa sana. May 1,000 pa, day pa. Day pa ito. Saka baga. Di ba? O, kay puhanta po tabi iyan. Kay puhanta ta. Garing kwampa eh. Baga, may mga bagay na data masabutan kung ano-ano. Kasi, ang problema kasi ngunyan, yung hiro kan mga taga-gobyerno na iyo ang supposed to be magigibunin batas tangani po tabi na matawadan kita nin kaginhawaan kita po tabi ng mga kasaradayan. Ang problema ta, alo yun? Sige sila kayo ng lipstick ni Direktor, ano na? Ano na, Direktor? Wala na lamang, urulay. Magparapadara ko kan. O inda. 25 minutos lampas alas 6. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun? Magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba para naman hindi na sumakit ang kamay nila at para na rin bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad, hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fab, Con, bangong pumakabloom. Tanggal amoy
Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Iguan na kitang 31 lampas po ang alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom.
sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! Alright, balik na ako digdi sa programa. Sabi digdi, happy birthday manda kay John Asagra. Sabi yan kan sa iyang agum. Si Luz. Sige, happy birthday. Sa Sendo Gabos. Sige. Sa bagay, nag-agi naman sa dayan eh. Iyo po. Anyway, ano po ang satuya na mga istorya pa ngunyan, mga bareta. Paparaso grabe ang pasuruhay na sa kanadi. Grabe na po ang pasuruhay sa ano yan, sa social media. Grabe na ang pasuruhay sa sa social media regarding digdi sa sa issue po tabi kan gobernador, tapos vice gobernador, kayo kan na vice gobernador po. Ngunyan siring kene. Siring kene. Sa gobernador, sabi ko baga Sendo, ining duwang ini makasayang
Ta an saro digdi mapipirde an saro manggagana. Maraiso manggagana. Maraiso manggagana po. Ta siyempre makapot po nin torno nin pwesto. Makapot din pwesto siya nin tulong taon. Mapahingalo po tabi ngon yan. So, ano yan? Mapahingalo ngon yan, so mapipirde. Sabi ko baga sa endo, sayang ta, an makasayang digdi tabi, ta, sa duwang ini, puro matanos na leader. Si Kong Joey Salceda, naging gobernador yan, congressman. Dahil pierde si Gov. Noel Rosal, naging mayor, nag-gobernador, Gana, pinahali lang. Tapos po tabi, nagbabalik ko niyan. Digdi sa duwang ini, wala ka man itula kabigon, ta kung pagabot sa, ano yan, pagabot po tabi sa, ano ini, pagabot po tabi sa, trabaho bilang mga chief executive, puro maray. Puro maray, dahil mang ki problema. Di ba? Dahil ki problema. Puro marhay tabi. Si Gov. Noel Rosal, aram tamang po tabi kung pinaanon niya so Legazpi. Kan nakatukaw. Si King Joey, aram ta po tabi kung ano ang giniribukan digdi sa Albay. Nagsundo sa ngunyan, pinapakinabangan ta pa po tabi, as of now. Ibaga, sayang lang at day po sinda nag-ururon na sana. Iyon na sinakota na nag-ururon na sana po. Ngani na, arog kayo ningon yan, kay puhanin mamili. Pero siyempre, kita, personally, may mga kuwang kita. Igwa kita po tabi nin mga pipilion. May pipilion kita po tabi. Pero nasa satuya na sana yan. Na counted yan sa boto linda. Di ba? Counted yan po tabi siyempre sa boto linda. Counted yan sa boto linda. Ako, maboto akong gobernador, maboto. Basta ang importante sa kuya, yung vice governor. Sabi ko sa Indo, maski dyan na gobernador, hindi ho safe. Maski sisay dyan sa duwa, hindi safe. Sa vice gobernador, kay punta po tabi na maging matali digdi sa pagpili. Tayo ini an kuan eh. Iyon ni po tabi ang turning point. Natangay aram na yan. Dig sa Albay po, aram na yan. Turning point ang vice gobernador. Turning point ang vice gobernador. Ta kasi ang pigurulayan digdi probinsya eh. Bako man munisipyo, bako man syudad eh. Sa syudad siguro, pwede mong pwede mong pagpasensyan. Pero pag-abot sa province, hindi ho pwede. Dapat na maging kuwang kita. Maging marikmat kita pag-abot digdi sa pagpili ki vice gobernador. Natangayata vice gobernador an sa imong pigiinitan. Kasi po, iyon na nga ni ini, turning point ini pag-abot sa politika na baka umabot ang punto na may mapipili na naman kita. Sabi ko sa Indo, maski sisadig di sa duwang gobernador, hindi safe. Tapos pag-abot kan oras, may mga istorya na naman na which is abot na po mangyari so inot na mga nangyari. Tamakanuson, makasupog sa satuya digdi sa probinsya. Abot na mangyari yan. Sabi ko baga sa Indo, ang eleksyon para duwang aldaw man sana yan. Duwang aldaw man sana no yan eleksyon.
Pagkatapos kayan, dahil na. Diba? Duwang aldaw. An eleksyon. Tabi. Duwang aldaw. An eleksyon. Pagkatapos, dapat, kuha na kita. Ano ba yon? Dapat, gabos na po tabi kita, move on. Tatapos na. Kumbaga po tabi, yung tao nagtaram na kung sisayan dapat na butuhan. Dapat po tabing ikaag dyan. Tagabos naman sinda best, kundi igwa pang pinaka-the best duman sa mga best. Yan. Yo? Basta ako, ang napaka-critical sa kuya ngon yan, iyo po ang Vice Governor. Mapili po tabi ako nin Vice Governor na at least pagabot kan oras, pagabot sa politika, abot sa politika, dapat po so pagkatapos neutral na. So din na po tabi pwede na pagpara palayason dyan. Makanuson, sabi ko sa Indo, makanuson eh. Makanuson. Sige. Anyway, bata aram nindo. Aram nindo po tabi, talagang medyo magabat-gabat yung kwanta. Kay puha na gibuhon ta po tabi ngunyan. Okay? Wala kitang 45 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Digdi po sa intirong Pilipinas, alat ko na hata ikwanta na muna ini. Koon na nga na po tabi ining kuang gayod. Napunta na muna digdi niyan. Okay? Ano ini? Yan. One. Kontaon ang report, ali dyan sa Kongreso, nasa linya man si Mar Rodriguez, Congressman PM Vargas, binatikos ang lumang estilo ni dating Presidente Duterte na pagpapakalat ng mga fake news. Mar Rodriguez sa report na DWGO Live Report. Mar, good morning. Please come in. Binatikos ni House Assistant Majority Leader at Quezon City 5th District Congressman Patrick Michael P.M. Vargas ang mistulang bulok at lumang estilo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pamamagitan ng sadyang pagpapakalat nito ng mga maling impormasyon o fake news patungkol sa 2025 national budget. Binigyan diin ng kongresista na hanggang ngayon o hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang paghahasik ng dating Pangulo ng mga maling impormasyon na nagdudulot lamang na matinding kalituhan sa publiko. Isang estilo na dati na nitong ginagawa, partikular na noong panahon ng kanyang administrasyon. Ang pahayag ni Vargas ay kaugnay sa ipinapalaganap na fake news ng dating Pangulo patungkol sa 2025 national budget na ipinapalagay ng kongresista na isang pagtatangka o taktika ng dating Pangulo para maibalik ang tinapyasang confidential fund ng anak nitong si Vice President Inday Sara Duterte sa pamamagitan ng reenacted budget. Ipinaliwanag ng mambabatas na ang di umano'y blank appropriations na ipinapakalat ni Duterte ay isang baliwanag na disinformation upang sadyang ilituhin nito ang publiko kasunod ng paninira sa reputasyon at imahe ng pamahalaan. Sinabi pa ng mambabatas na ang pinakalayunin niya ng ginagawa ni Duterte ay para maibalik ang confidential fund na dating nakalaan sa Office of the Vice President. Subalit na pagkasundo ang tapyasan
makaraang hindi mapaliwanag ni VP Sara sa budget hearing ng Kamara kung ano-ano ang mga pinagkagastusan ng milyon-pisong pondo nito. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig na mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Mara Rodriguez sa report. DWGO Live Report. May isa pa. Dole Regional Office sa 2 nagbigay ng cheque ng halagang 8.9 million sa Bureau of Fisheries Region 2 para suportahan ang mangingisda at magsasaka. Report si kabahaging Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Kabahaging Nestor Kamin. Ibinigay ni Dole Regional Office 2 Director Jesus Elpidio Atal Jr. sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 2 Regional Director Angel Encarnacion ang cheque na nagkakahalaga ng 8.9 million para suportahan ang mga mangingisda at magsasaka sa Batanes sa lubhang naapektuhan ng bagyong Julian at Leon. Ang tulong pangkabuhayan ay makikinabang sa 11 asosasyon na binubuo ng 294 informal na manggagawa na ang kabuhayan ay naantala ng mga bagyo noong October at November 2024 na bahagi ng proyekto ng Dole BIFAR Sustaining Batanes Through Fisheries and Livelihood Program. Ang proyekto ay naglalayo na mabigyan ang mga mangingisda at magsasaka ng mahalagang kasangkapan, pagsasanay at pagkukunan upang mapalakas ang kanilang produkto at kita sa pamamagitan ng isang Memorandum of Agreement na nilagdaan noong nakaraang taon ng proyekto ay kinabibilangan ng probisyon ng mga bangkang dimotor, kagamitan sa pangingisda, tilapia, aquaculture at mga proyekto sa pagproseso ng isda. Bukod sa pagbibigay ng mga materyales, mag-aalok din ang Dole ng Business Improvement Corps sa mga benepisyaryo. Bukod dito, ang BIPAR ay magbibigay ng pagsasanay sa pagpapatuka ng isda, tilapia, aquaculture at paglikha ng fiberglass boats at fishing gear. Mula sa Dole, Maynila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Hoy, 51 minutos na po makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Digdi po sa intirong Pilipinas. Kamo po nakantabay man giraray sa 1FM 88.3. Tapos siyempre sa digdi po sa DWRL Radyo Pilipino Legazpi niyan. Ano ini? May virus. Naubos na so kuwang ko kaya palaan sa kuyang cellphone aluyon mag kuan. Aluyon mag ano yan? Yan. Sige.
Alat ko na hindi ko maninig kay po ano ay. Yan. Pero talaga aliw ko ining lapangag na inita baka yun yan nakakakon sa kuya. Sige. Anyway, sa Banwaan Candaraga, grabe na ang araway. Grabe ang araway. Sa Kabagasan, si Pilo Dilomin, Attorney Pilo Dilomin. Kuana. Nakikiaway na ngunyan. Isus Mario si Padi. Kaya yan ang sinasabi tayo eh. Uni. Taya uni ni Digdi. Yun ang sinasabi tangon yan. Kasi dapat dapat kay tupa eh. Dapat nagpa-kuha na kamo, nagpa-investigar na kamo Digdi. Baga. Ngunya na nariparo ka mo talaga na parang politika o politika ang rason nata kasi dapat kay ito pa nariparo na pala din do panahon pa pala niya ni dating Mayor Awin Baldo panahon pa po ni dating Mayor Awin Baldo iyon na pala. Tapos ngunyan kuwang kamo ngunyan pa sa kamo magpapa ano ba yun? Audit. Ngunyan pa sa magpapa-audit. Abo kung surgon digdi si John G. House yan, si acting mayor. Kundi gibuhon ta po so tama. Gibuhon ta so tama. Tangani na da kita nin kuan, da nin problema. Kunyan ano yan rereklamuhan kita ngunyan magrereklamuhan kita ngunyan iyon na yan ang problema ta eh kay puhan po na aramon ta okay sige an iriwal maraming nga didig sa Albay ta okay na eh sa Albay okay na baga sa bagay, dahil ka man ki makuha sa gobernador ngon yan eh. Abo man yan ki kalaban. Si Governor Gnex Lagman, talagang kuwan, siyempre, labanan talaga nin kuwan eh. Ngon yan, siyempre, iyon naan. Sige, anyway. Nasa kuha na sana yan. Disposition na sana siguro yan daw. Okay? Puro ba digdi sa nailing ko digdi pang karampanya na? Puro na karampanya? So mga ano yan, may mga sadirin tayo man sana. Pero ngunyan, maski anong tarpulin ni Bogtak nindo dyan, okay pa. Okay pa man maski anong klaseng tarpaulin anibogtak din dyan pero pag abot kan election period may problema na pag election period na may problema na sakop na kamukan kuan eh yun na yan po. So anyway, kanya-kanyang teknik. So masala lang. Kanya-kanyang teknik. Pag nasala ka mo, nadara ka mo kan mga masira mo na taramon, di bahala ka mo. Basta ang importante dahil ito pag sakripisyo po ang
mga albayano, no? Dahil nindo pag sakripisyo ang mga albayano, iyan. Yung man sa yan pinaka-importante. Yung man sa pinaka-importante. Anyway, kuha na kita kuha na sana ini 2 minutos antes mag alas 7 maparam naman ako ligdi kayo. Sige. Don't know why.